Kelas 4 baru datang. Adik, adik. Minawang titiang dané Gusti Ayu. Pidaging durus manggo palungguh cokor. Duaning titiang sampun asah. Thank you. Ayo, ayo. Berapa, ada berapa? Tujuh. Saning rati mulanguning, wayat gatra kang rawis luir cetaking tawang banyu. Bagus ya, Bima Sutra. Ini jadi korban, jadi cewek. Sang luir manubawa. Bawa di karo. Ngutpeti anu sagung. Mapinda Prabu ring surat. Déwa Ratu Agung. Sing ya teka mata-mata, sing ya teka mata-mata. Ilang paidepan déwék kelamunang buka jani. Apa sané ngranang, napi sané mawinan? Adoné lantas dini jani. Wan ngayah majeng ring Ida Sesuunan. Oh, duh, duh. Iwasin, iwasin. Generasi mudané nyak lantas jani mlajah magamel ngajegang ané madan seni budaya Bali. Tepuk tangan, Bro. Yén suba nyak generasi mudané mlajah magamel ngajegang ané madan seni budaya Bali. Sinah bakal mik adan jagaté, adan désané, bilih-bilih adan puriné. Nah, Kéwala jani pang sing pocol mlajah magamel bulan-bulanan. Es malepok jani. Pang sing bisa magamel aji gong dogén. Kayak ini harus ya. Kayak ini harus kayak ini. Magamel aji rame pokoknya. Sambil ngibur. Cak. Woi, tepuk tangan. Stop, kita minta. Lalu, dia tukang cing-cing itu lah. Ya, Bang Gop. Masa nimpalnya sibuk aja. Sing lingah muni cing-cing. Main ini lagu. Pangenah tadi. Bang, Dek. Cak. Cing, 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 cing. Ulang, ulang. Cuk. Ya, bener ya. Ulang, ulang. Dah. Sek. Sek, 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 sek. Sek, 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 sek. Ya, ya, ya. 20. Lah, di ijo pada laku. Ini kejaran Mario nih. Yuk, lanjut. Cang, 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 beli, cang, beli, rasa dewek, cang, beli. Berapa, berapa, berapa? Jam berapa nih? Kengken, beli, cang, nih. Wah, beli. Pesu. Ini, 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 pesu ini. Gimana ada, ada takonan cang, beli. Apa takonan cang? Dia pesuan cang nih, jani. Kengken? Kengken maksud kita takon tuh. Iya. Oke. Pesuan, pesu, di sisi pesuan. Di sisi pesu kita. Kita yang beli. Yang, nah, ada pesu di tengah beli. Apa pesu di tengah tuh? Ah, sing dadi orang di dulu deh. Wah, baik, coba kita sekarang kita. Coba kita. Nah, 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 yang begitu. Pak Macibno masih cang aturan ayah sih itu. Bang cang cekeran lu. Itu oke, gampang, coba ya. Hah? Ini kan beneran beli. Sing kena ban beli nolih. Resam di galang cangé. Ya, ini sama ini dulu. Jani ajin beli sih, lah. Jani beli kan ajin cang igal, nah. Jangan. Sama belum, sama. Aja sama ibu ini. Nah. Cuma pajangan. Apa? Cuma pajangan. Pajang mana ini? Nah. Repot, repotin kan, tadi beli kan, nih. Itu lebih aku orang itu. Yang kalah ingat ya. Apa tuh payung? Wah, pajang apa nih, Mak? Pajang, pajang gitu, Mak. Jangan, jangan salah, ini jadi pajang gitu. Pajang ada yang ngulu dodong-dodong Betara itu cuma. Ini badannya pajang nih. Saya ada dodong. Oh, dodong. Nah. Ini badan. Lemah. Lemah, boh, tapi boh kan hasil lah. Gimana, Dut? Gimana, Dut? Ini sabar, Dut. Wah, ini gimana, Dut? Aduh, aduh. Saya, Go, saya, Go. Bisa saya kenyang, sih. Ya, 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 Mas Heru. Bocor. Wah, banjurin aja nih, jauh. Manjat lah, lah, sini, sini. Wah. Lu baca mangkian lu. Lah, kan. Sana beli nih. Ini mesti olahraga. Boleh. Dari lalu kalangné ping telu deh. Aduh. Mula dia lelah gitu. Testing saja, teman. Malu mau nih. Punya langsung nih. Oh, saya nyalip jadi. Si Dori lah kayak sini kan, ya. Ini ada yang, ada yang jalan. Tangguhan, lagi anu nah, yang mana yang mau jalan? Berdua lah, ada anu beli. Turah beli dikutip beli. Ya, ini itu, itu. Fokus sama musik. Oh, ini sih malu deh. Orang cang Dori nanti bin malu. Beli ada yang jalan di jalan penyu, ada jalan. Jadi kan tangguhan Dori ada yang. Aduh. Bop, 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 bop. Bos, anu dulu nih. Sing orang baru jalan pang telu. Jadi op, op, op. Ini kan maksud ini namanya ping telu jalan. Gua biasa tuh ngindar kalah ping telu nih. Bang, kan ngindar pang telu tuh. Wah. Pak kadung biasa nih. Biar kita masih uyang-uyangan beli indar ke banyak. Oh, lah. Sinawa mesti dah apa atau di pang telu tuh. Sekene, sekene ping telu tuh nak ada artinya tuh. Apa artinya? Telu tuh aksara pingit yang di gumi Bali ini, beli. Wah, wayah jadi terus ini. Nah, kadinguan saya terus ini. Apa tuh? Telu tuh angko pingit yang iraga bukan main dulu di Bali. Telu tuh beli sing nawang gumi kan ada telu. Gumi tetelu. Ah. Ada tawang aja besik gumi ini ada telu orang si gumi ini. Dia besik orang beli. Ini mana tongos cang jadi ini. Oh, ada telu ada gumi. Apa tuh? Iya, ada. Burloka, Swahloka. Apa sih? Aku loko. Ah. Burloka. Nyak suara gitu. Padahal gigi kok gitu. Bin. Nah, Burloka. Burloka. Bercanda nih. Swarga loka. Wah. Apa swarga loka tuh? Gumi yang tidur, swarga loka. Yén beli ini melaksana melah di gumi ini sinah swarga mibidan bakat. Oh. Buah loka. Oh, mercapada ini mau madya loka. Cang ajak cak ini. Oh, cang. Jak beli dini. Ngalih jalan nih. Ke swarga apa ke neraka mibidan? Oh. Ya, suah loka. Suah loka, neraka loka. Beten dong masnya. Iya, gitu tuh. Anaké ané madaya corah. Oh. Tawang cang beten sumati gitu-gitu. Semut tuh beten, oh. Tanah mamané né gitu tuh madaya, gitu kan bidan tadi, neraka tuh. Tuh, malu bumi ketelu. Apa, Be? Isin bumi ketelu pang tawang beli. Wah, tuh, tuh. Apa, Be, tuh? Isin bumi ketelu ada ané madan manusa, beburon, entik-entikan. Manusa? Manusa, loh. Tuh, tetelu kan manusa, beburon, entik-entikan. Manusa itu masih ada tetelu. Berarti manusa tetelu. Tetelu ada manusa. Ah, ané tawang beli manusa dua dadua ada tuh. Tadi dadua orang beli. Purusa kelawané pradana. Ah. Loh, karena wani, monto kan, tetelu orang sini. Lo ngaji-ngaji dua. Kenapa nomor telu? Kalau belum mau gandong, tetelu ada manusa. Ah, ini belum. Ada purusa pradana kita orang beli. Nah. Ada luh, wani, ada bengsek. Apa ada? Bancih. Teh bancih. Yeh. Beli sing orang ada bancih. Yén sing ada nak bancih, sing ada arja wani, sing ada legong wani. Tuh, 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 tuh. Apa takon beli ini? Untung, Ren, dulu nih tuh. Dulu, untung. Soalnya wayah tutur cine tuh. Soalnya yang tlektek-tlektekan beli ci. Uling wan cine. Uling awak cine. Dan bina ci cara punya nyuh. Punya nyuh, cang. Hidup di samping labah ci. Beli tuah perbuatan bisa ini. Lengkong awalnya misi tuah-tuah boleh, weh. Jadi aman benyuh tuh. Lencang. Oh. Cara bonsai, contohnya. Cara bonsai beli. Apa keluwihan bonsai nak beli? Apa sih keluwihan bonsai? Apa? Cara jani to bonsai to. Ajané mahal. Mahal ajané. Mahal. Tongosné ben, ben, ben. Dija tongosné, dija tongosné? Paling sing to, sing ané sugih, sing itu di puri tongosné. Wih, sing ané sugih di puri kéto tongosné. Nah, paling sing kalau di arepan gedung tongos itu bonsai. Oh, di, oh, di arepan gedung, aduh. Di tongos ané luung-luung kéto beli. Gedung apa kedék né? Isi bonsai juga né. Sing ada nak jam punya nyolengkong ditu. Ben, Tuhan bedik, siamino. Ben ngenah bedik cara layu gelem-gelem to. Ba pupuk kena ngolo, kena lo. Apa adan pupuk né? Cang sing nawang, ané ngubur nawang-nawang to. Misalnya ci apa keunggulan ciné kéto? Kéwala nak di gumi nak ada ruh bhinéda, ada jelé, ada melah, ada jelék, pasti ada loongné beli. Apa loong? Yén cang orang beli cara penyanyi. Nah. Nah, kanggoang cang. Kéwala cang takon jani kén beli. Jani dini iraga nangun yadnya. Tuh, tolih beli to. Apa ané ngundang to di lapané sang tawang beli? Apa ya sing banten pelinggih ngundang? Apa? Banten? Nah. Apa lah isin banten itu beli? Banten sing woh-wohan jaja isiné apa, Man? Woh-wohan jaja. Nah. Kéwala cang matakon kén beli ané paling sedur. Apa isin yén ngaé banten? Misi bunga. Bunga. Bener. Bin apa, bin? Misi pandan, kekelatan pandan. Bin apa, bin? Apa, bin? Né, né, né. Sampiang. Sampiang apa lakar beli? Wah, itu kan nasi itu. Apa untuk kan nasi itu? Kéwala cang bunguré, nawak dadi jelema, da kapahin sombong. Nah, untuk itu keunggulan ciné to. Yén beli ngaé pejati, apa di tengah daksina itu ané bunter to? Di tengah daksina ané bunter. Galuh bunter. Luar bunter. Galuh bunter, nah. Yén apa? Bola pingpong, bola voli. Apa, bin? Ai bunter. Iya. Sangkala awak belog kapahin sombong. Wayah tutur ciné to. Yén kawigunan penyanyi pang tawang beli. Uli don. Uli baru mentik doné uli ané nguda kanti ané wayah ada gunané pang tawang beli. Apa gunané? Yén don nyuh ané nguda adané busung, dadi anggon ngaé canang. Ngaé sampiang, kéto masih ané wayah beli. Apa ngono? Cara jani lo, ada tetaring dadi anggon tetaring. Ada terpal itu, Dut. Tetaring masih. Ada balik banyak, ada balik banyak, tetaring. Tetaring balik banyak, ada tetaring. Nah, bener aja masih. Kéto masih yang caru, ada ngaé sengkili, apa lakar itu? Slepang. Oh. 3-0. Ini, apa, takon nih. Wayah. Nah, kéwala jani itu. Ini ragané mamarekan dini nih. Di jagat suéca ning Aksapura. Bisa kan ini satu ini. Oh. Oh. Pulang motor udah banyak sih satu. Ada nih raga dini di suéca ning Aksapura gitu. Nah, ngiring Ida Sri Aji Dalem Sagening. Sagening. Ngiring sapamargan Ida Sri Aji Dalem Sagening itu. Nah. Yén antuk kawibawan Ida itu. Wih. Tan ada nyaman pada to. Sing ada saih, sing ada beli. Kabéh antuk para tanda di mantri Ida. Kabéh antuk mantri-mantri Ida ni sing ada. Nah. Kéwala dingeh-dingeh beli to. Jani di jagat nusa orang nak medaya. Ada isu-isu tidak baik lah sing itu beli. Ada medaya corah. Ada medaya. Cek sekancan nak itu cek. Pang cek anggo corona tuh. Oke, lalu itu tuh, iya, baca-baca nak jegég-jegég tuh. Kalau anggo corona tuh. Itu di jagat nusa. Nah. Sakéwala da pasti kangin kaum munyiné, pasti ngaé gosip ané sing luung di jagaté sing itu. Nah. Paling melah Ida Dalem. Ida Dalem tangkilin. Awak buta roroban. Awak buta roroban kéné ya dulu memarakan kéné. Nah, ya, udah. Tangkilin, tangkilin, tangkilin. Jalan. Sing rasa suba neked dini di jaban puri ini kita nih. Iwasé beli kawibawan puri ini. Tuh, penyangkal itu, Dut. Angkat saji dulu, dulu, Dut. Oh. Angkul-angkul nih, kedep. Mas mirah. Mas mirah. Pedel-del gitu. Nah. Ring sak saji puri ini. Ini wajib nayang kawibawan itu, Dut. Wibawané sampun itu. Lan pernah itu. Singgih, singgih, Ratu, Paduka, Paduka Betara, medal, medal, Ratu. Titiang sekarang ada di dalam kalian tepuk saya tuh natak sebentar. Anakku, Wijil. Narasing gelgel di raja tangan. Ayo, titiang, titiang, Ratu. Wadian kumetu. Inggih titiang, titiang Ratu. Inggih titiang sampun siaga natak kadi pamedal Palungguh Ratu, durus, durus Ratu. Wali cerakan tuh, Ki. Inggih titiang Ratu. Kadén boseng pesu, gong egal. Kalian alon-alon itu. Delok-delok di sapa wijilan pun sira tuanta kaya. Inggih sampun, Ratu, sampun. Yén ana bunga marwanta, samudra luwih kaya siap. Ring tengahing samudra kénten. Nah. Wih, kadi wénten sios, kadi Sang Hyang Baruna, Ratu. Wah, kadi Sang Hyang Baruna. Singgih. Ayo, ingat aku, Ji. Di kapan titiang purun muji-muji, wantah sayuwakti sané uning titiang, Ratu. Mula kéto, dia ngomong ikan. Kalian masih mau payu ini? Ya. Wah. Ada. Itu kepiak kudu peker aja ya, baik. Boleh bilang raganya mau belajar. Wénten ampun. Atiban ampun. Ya, belum habis. Aduh. Iya, iya, aduh. Saya pipisnya kemarin, ya. Iya, lah. Wis, ngabang bener, ampura, Bagong. Ngabang deh, oh, tuh. Makanya, kalau gitu, tenang di titik aku, lu. Bicara, aduh. Aja. Aduh, ya, belum. Ada. Titiang minab ngadi Sang Hyang Rama, Ratu. Wah, ngadi Sang Hyang Rama itu. Inggih, Paduka. Ayo, ngadi kamuji-muji. Titiang tan purun muji-muji, Ratu, wantah sayuwakti, Ratu. Ayo, naik tekan kita, Bang, santai, santai. Hah? Harus smile, harus senyum. Oh, yang banyak itu kan yang mana, Bang? Aduh, gila, aduh, gila. Ayo. Ya, lu. Oh, jajan dulu ya. Ya, lu. Oh, sekarang ya, ya. Oh, sing disusut aja nih. Oh, cerita. Oh, apa dia? Oh, ada kok. Ini ada lagi. Lagi marekannya ceritanya. Wah, gua manis deh, bro. Yang tadi marekannya ceritanya. Orangnya bareng bingung kayaknya. Ini punto dan ini. Punto, dah. Berarti sing dadi dwagung jadi sing. Oh, dadi cai-caian jadi. Ada cai, apa namanya, cai? Ya, ya. Ayo, titiang Ratu. Mangki apa aku itu? Ayo, titiang. Apa ini? Aku pun kan itu waktu dulu. Tapi rasa ajeng nuh, nuh baler ulung ban Sang Prabu. Maksudnya nuh ajeng. Engkén maksudnya nuh ajeng. Saking mangan sredepan ulung Gusti. Wah, ini udah sledep bener. Singgih. Aduh, nuh, nuh ajeng. Nggih. Nuh, agak benung ngedét arep nih. Nggih. Yén ngedét ke samping, takutin ibu PKK jatuh cinta, ya. Nggih. Terus. Lah, masih kenalan Dwagung, maksudnya. Nggih. Ya, ya, ya. Sang Gusti durus, durus Ratu Déwatari. Kita paling cerakan kumatur. Satepung pinaring tekanan sisada ngirang-ngirang. Atepung makeber nénten ja iwang titiang ngarta kadi sa tata wedanan Gusti, inggih punapi punika? Wilang tina kurang lawas ingsun pandeng nata mangwanteng jagat Gélgél. Saking kudang tiban, ya, Ratu, madeng nata iriki ring jagat Gélgél kénten. Pada tanda di makana juga pratia prasama semakin. Kénten, Gusti. Subakti ring panuwun, Gusti. Mapan ulun, Paman. Suud-suud anggaraken gati kanian, ya Tuhan. Nénten ja surud-surud, Palungguh Cokor Ratu ngaturang sané mawasta yadnya kénten. Mapan ritatkala dadi pemimpin niki, pangudang lantas pinaka sugih nyidang mangjalan rahayu. Pinaka sugih mangda galang duminé kénten. Kéwala Ratu. Kayun Palungguh Cokor Ratu durus mawacana Ratu. Menawa kita sampun mawuluka juga. Kahanan béda gati kahanan jagat Nusa Kayunan. Oh, inggih kahanan jagat Nusa né béda-béda. Wénten napi gitu. Sawitri mangaran. Nata sisa, nata ngaran pamesa. Oh, oh. Waduh, lawan ulun, sih lawan ulun. Ayo. Oh, wénten. Anu, ayo, coba. Di jagat Nusa. Lantas. Pamesa matur lawan gelah. Idih tulung. Mapan ana wong surat naka mara wantun ing jagat Nusa. Pangawit kasangsaran di ati kanan. Nunas wantuan kénten. Mangkuti kawisésan kénten. Mapan anu sang ada ngaran Dalem Bungkut. Oh, ngaran Dalem Bungkut. Oh, iya, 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 iya. Aduh, sudah pada yakin ada wong pawis. Ih, konyang luluh. Angkatan menati. Konyang luluh, anak kurang. Iya, teman kita. Pada jasa kaluanten ing jagat Nusa nangkan supaksa depakon sinang. Itu mawinan para jana né ring jagat Nusa nénten setuju, Paman. Kéwala ménget iya kaya. Duh, kulon-kulon sampun dibutuh lawan anane sisa mengarang. Gusti. Tan sida jujur, tan sida jujur. Awisésan sida. Éling Ida Gusti Patih. Sét. Jalan-jalan, Bli. Tangkilin itu. Énggal san pajalané saget suba neked dini di Karang Kapatihan. Nah, gitu cerita. Tangkilin aja, Bli. Ayalah. Dawa kalih sampun ayas mijil sira Sri Bupati. Inggih durus-durus Ratu. Titiang cerakan Ratu kalihan tangkil durus Ratu Muda. Singgih titiang, titiang Ratu. Woi, jorokan lemah kerwu, nurut manusia. Inggih saya waktu titiang sampun udah tangkil mangkin. Woi, waktu itu naning Bariatno. Kapan titiang nénten siaga? Wah, pada siaga. Inggih. Wah, nono keris apa mujuan sira tuan kayu. Wah, tiang biji. Sini, sini dulu, sampai dalam dulu. Ring carita Pandawa. Wih, luir kadi Sang Bima, Ratu. Bima Sena. Bima Sena. Aé. Mau, mau. Mau, mau, Ratu. Ayo, kita ujung kita. Di kapan titiang purun nama gini? Maka saya waktu sana ini ngayang titiang, Ratu. Menawa kita tanpa ulu kapatangian. Mengkene kaya. manut Ratu Sang Hyang Saraswati. Orti rasa masa pusana ya tegati salang jagat. Ori sada kala yaya teki umikul malawanti kalang sampo. Neleng, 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 ri sapungilang. Luar, luar, wonten kana. Swarga bekar kajak bekar kajak. Iya. Dewa Indra. Mawi mawi. Wah, iya, kita muji-muji saya. Wapan wa sang rangsuk marawatri kanang raja busana. Singgih Ratu. Wah, apa teluan dia? Wah, kegelung sanirpa. Busana. Seperlu dening asa socan nirta sing. Anting-anting tapuk bangis. Anting-anting tapuk bangis. Oh, sekar wari bang ngerdehan sing. Mesumpang kucuk bang. Wah, tekat-tekat. Wah, waduh, tamer jatuh. Bakal pukul sing. Rep sirep ya tekat di kalang zakat. Beri sadekah. Yukti. Béda kaya kaya lagi. Datu danan pun sira raken wajan. Oh, paniris wajar tumaka dua. Pinaka duta. Ling sira nada datu. Wipraya Prabu Marwan di kalang karang kepatihan kita. Inggih, inggih, Bapak Patih Gesang Ratu. Wah, warah penuh, caraku. Wah, pada suara sekali itu. Inggih, sapunika titiang nénten uning, Ratu. Ratu mangda mrika tangkil ring Sang Ida Betara Dalem. Yo, yo, teki. Tangkil aku kawan sira. Sing. Iya, iya, iya. Kénten ampun. Barang yo. Inggih, Ratu. Menawa kita tanpa weruh. Iya, iya, teki mangkat aku pada patih malawan tri karang. Jagat Gyal-gyal Diraja. Nurut hana singsal. Sangkaning bali solah pun sira Yaya Teki. Wong melu sahananing dharma keretohana. Singgih Ratu, santukan Ratu samaha patih. Apa makaran patih? Patih makaran patuh nurut singsal. Patih ngarang patuh pinten? Apa nang larakan? Asing titah, asing lumaku marewati kanang, parilaksanan pun sira rakyat. Omong kenjo ada titah. Omong kenjo ada tugas. Anake buka gelah pinaka kasinatriya dini di jagat. Wenang. Ngumartiaken ya tegating kanang titah pun sing yang yang. Sing yang sama. Maafnya kita makan juga. Sing yang. Orang lawan sira tuan. Wipraya tampil melawan sira yang yang dalam. Berdepan sih. Ini dengan saya. Ini sih. Ini titiang siaga. Siaga kita. Ini dengan saya. Ayo. Menawa sampun prapta marwati kanang. Sawaning pun. Di gelis tumati sampun janten niki ring. Wah, waduh, waduh. Siapa kita anak-anak sampun jalan. Yang, yang, yang. Ini Ratu, jalan, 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 jalan. Singgih, singgih, Ratu Betara Dalem. Durus, durus medal Ratu niki Sang Mahapatih Geni sampun tangkil niki. Durus, durus medal. Sampun, Ratu, niki sampun Mahapatih Geni sampun tangkil. Mula jebret. Aku patih di gel-gel di raja ni. Singgih, Ratu. Mawi bawa. Mawi bawa pisan, Ratu. Ae. Ae. Iya, sing itu sing dadi. kelawan ceriang yang dalam. Yang semua ingat tinggalan betil serayu. Bersama kena. Bersama kena ya, dia mau ke patih telah terpukul retakan sisa. Wapan pura datang kena. Berikan palungguh. Yang, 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 yang. Bersama kena, bersama. Yo, kita ragu lalu patih, patih pukul ya. Apa boleh, apa boleh, sing yang sing. Enak pada anak. Nah, nah, dulu. Petani, petani. Udah jadi, eh? Hah? Apa sapuan ni? Nak mujang patih, tak ke Prabu ni jadi. Dia ni menakut dari Pak. Oh, gitu. Malah tu. Ini nak ini. Patih kau ni pakai makin. Enam balik yang kau pasti balik buat penting. Tanya ni. Oh, ya. Ah, ni. Orang tu. Semua kena tu. Oh, Sang Prabu. Oh, apa nana? Orang tu makan buat hati lawan sira. Berarti anak tu. Beberaya tampil lawan sira yang dalam. Ayo, Mak. Pangkat yang pun apa, pangkat yang pun apa. Terus mau perlu, mau Ratu. Enten napi, Ratu, utus nang Mangku Patih tangkil ring Cokor Ratu. Yo, Ratu, Gusti Ratu. Mangkil Ratu, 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 ayo mati. Nah, nah, Déwa, Patih Jelantik Bogor, sugra Ratu. Nah, pirengang raos-raos gelah jani. Bapak, ulun mangkin lama kali betul manika beh pelayu pucuk paling tukang adat. Nah, nah, Déwa, jani mangkin dulu kemu ke jagat nusa. Apa ya mau macan yang mangkat? Apa yang mau? Mapanana wong turas rasa mengarang, ana cepet, pangawul lu takut yang di tangan jagat. Mapan ada wong turas maka ditu di jagat nusa, ngai rug jagat nusa. Waduh, pada janu, itu sing lawan, weh, perayaan yo sida, amejahaken dalem. Makeh para janone, para panjake ditu jagat nusa, ngidih tulung ring gelah mangda mejahan durat maka ditu. Mapan Déwa jani, oh, satria mau tamu gitu. Lawan kami ke situ. Pucuk-pucuk paling anak. Nah, nah, Déwa mangda kemu ke jagat nusa. Wah, kadiang. Anak, anak, anak. Waduh. Inggih, inggih, Ratu. Liu diri madaging adi pawecanan Ratu. Titiang pinaka mahapati ring jagat Gege Sira Tenune. Sira Tenune ngurah jelantik bokol. Sira Tenune patih jelantik bokol, Ratu. Alih ke jagat nusa caraka. Ratu ke luar negeri nih. Mana? Banyak. Pulang. Pulang udah. Pokokné bakal bentuk aku kawisésan sila Dalem Buka. Dalem Buka kecil. Ini dengar jeneng Dalem Buka. Ya, gudang raja, gudang ksatria sampun pada mabitang tuh. Sampunang Ratu sumanangsaya. Aduh. Yén suba lantas kepriana Patih Gandeng Bogong sida bakal ngisi. Iki sampun Patih Jangkrik sampun prasida nagih kayanan. Walau gini. Ritatkala bepraya tumuju maring kandang jagat. Kala Ida Luwus suba neked di gumi jagat Nusa. Nah, lantas Déwa Kurenan titip aja. Wah. Nah. Niki Ratu nyelam sambil minum air, wastané. Tapi Ratu jadi dia. Aduh. Kan wénten niki di pria ipar adalah maut, kan itu. Hah. Mangkin Kurenan Prabu adalah maut, kan. Ampun. Les ngurusin. Siap. Tempel dulu. Gara-gara ngejekin Gong Alis, les. Sira sané madan Gong Alis. Hah? Sira madan Gong Alis. Sira madan Gong Alis. Wah, sira kotokan ini. Nah. Wah, satu makin bebas. Makin bebas ya. Bebas, bebas. Bebas, aduh. Waduh, jadian bedik sebeng. Wah, busan waktu ini aku kelapa sengaja sing jadi tawa. Sing jadi tawa. Oh, cara takut metu. Les, juga tuh. Hah. Tapi luar biasa. Luar biasa. Mulanya agung gini, ikan, ikan. Wah, sila. Ada dari pesulap. Ada dados pesulap, makin pesulap dados paksi. Oh, ada gitu tuh. Udah, juga lu. Ah, itu dia, udah. Udah. Ada pecik. Ada, ada. Oh, pecik. Apa pecik? Itu asli cara pecik gitu. Kan putih warnanya. Putih selam gitu. Oh, berarti ada solah itu putih. Iya, ada solah selam kan. Oleh bos, oke, oleh dia ini. Oh, biar tenang. Oh, ya gitu, nggak jadi lu pamit ya. Iya. Ada? Gitu, Pak. Ayo, kamu aku dulu langsung. Hei. Nah, gitu, gitu, Mas. Ayo, gitu, gitu, ayo, sekarang, ayo. Bulan bebas, ayo, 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 ayo. Iya, Pak, Marwati Kanang tiga sana. Bang Aris. Sini. Bang Aris ada ya. Bang Isa. Sama ini. Pasal udah di bawahan, ada perintah dari atasan, ya, aku harus sani mata nyalana. Siap, Bapak. Asing kita, asing lumaku, mungkin kita ke para makunata. Iraga dadi Mahapatih Jagalah. Yang penting bangun transportasi, habis bensin kan mama. Ini mana? Bikin pejabat bisa lawan buat apa ya? Awak pengirisan. Woi, kelencingan ke Jakarta. Bisa menggambar satu. Oleh ke itu belajar. Nggih. Ngobrol anak lebihan. Wah. Ijang Ratu. Oh, ya, tuh. Ijang, ijang Ratu. Kéwala, anu, lingsir Ratu. Rupanya ya teki. Waduh, pawestri Ayu. Menurut panas sing Parwati Karang Jagat. Wacana duduk sareng. Tapi Intine kene. Setonen iraga luas ke luar pulau, iraga ngelah kurenan dong satu. Pang sing bisa kowe nyirep. Siapa? Wah. Ya, bisa keluar. Ketemu dumun sareng. Mamadu kasih kasmaran. Artiné mamadu kasih kasmaran gitu artiné. Gitulah. Artiné pangadeg kenangan. Itu maksudnya. Inggih, jaga. Ini dijak siaga. Aduh, malu aku. Pasal rabi malu-malu. Pasal mana bukan golongan yang sing, dah, tapi nggak mau. Wow, merdu. Iya, iya. Restu Ayu Kuyuan. Adi-adi Ayu. Suba taliwan anak buka dengki. Beli. Bersembah Yayi. Suba keterima beli sembah adiné. Yayi. Bunga kelor né beli. Sapa adané sing magendu wirasa lawan adi? Bang, dia bengkok aja nih. Sing, Bang, duduk kowe pasti ngeliat nih, yang kita. Kan berangkat soalnya nih. Bang, ya deh. Mangkin sapunapi kayunané Gusti Ayu? Yén Ahmad orang nyak, yén nyak orang nyak, masa gitu. Nggih, rawuhin panuwun Gusti Ayu mangkin. Singgih ingandika. Woi. Singgih, singgih, Ratu, singgih. Yén kéné ngelah kurenan, kuwi jeg sing makéto ngalahin. Ke Jepang sing makéto, ke kapal sing makéto. Ngalih kurenan bencik kan begitu. Oh, itu benar, itu minum itu. Yon sama adalah siapa? Wah, Alis Ayu. Ini jago, ini jago. Ini yang beli, oleh, oleh, Hei, ya, kamu kita deh, Kak. Hei. Hei. Mana, mana, aduh. Aduh, aduh. Ngorangké cara. Iya, aduh, sini. Sampun puas, aduh. Iya, ngerasa udah puas, sing puas. Puas, puas. Nak sebut, kali jani cara. Tiang mantu kastunggu keluar Bali. Ngurus visa kondén. Menpen baju kondén. Puring langsung ke muka jagat muka. Kan bisa déwék beli ngajak déwék tadi. Tuh, né ngaénang jani anaké buka beli sokat sing ngidang beli orang adi. Bertete. Inggih, sugih titiang ucap Om Sida Yani. Beli, beli sané mangkin titiang sampun uning napi sané wénten ring daging pikayun beli. Halo. Anggap warah ulun lawang ingat. Nanging sané mangkin wénten pabesen titiang tekén déwék beli. Mangda kadi Bapa Gusti Manéda. Anggo masakan pecah karétanan. Sira sing tenekan. Abi, do jadi suanan saya. Yén raosang unduk mati, beli dadi patih dini jagat Gélgél. Sing nakutin ané madan mati. Yén bo ané madan mélo, ané madan darma. Kéwala adi ada pangidih beliné besik kapin déwék adiné. Disubané beli neked kemu ka jagat Nusa. Pangrangkana lawan sira Dalem Bungkut, disubané beli mati to nyenati. Ngalih anak muani lenan. Betul. Kapan Yaya Teki falling in love with my wife? Kan orang mandi kan di London beda. Bulan mulia, bulan mulia no. Tapi coba ngadi cek bakal terima beli. Paling kéh. Dan rasa cinta kan bakal. Siap, siap. Puniki wénten punika pusaka mawat. Hei. Endi kita ngeluruk marwan kita pusaka matamu iki. Puniki sampun pusaka mangda Ratu prasida ngasor punika ing dalem buku. Pusaka Ki Bencok Sang Nerdana Sisal. Ki Bencok Sang Nerdana Sisal. Iya, Ratu. Hubungan suntikan tambahan, kekuatan tambahan. Kekuatan tambahan. Kekuatan puniki. Hei, semudahan sampun prasida ngicén pusaka. Wah, bener kaya satuan ya. Oleh, iya, iki maka cipta. Ini ciri. Ritatkala beli maperang tanding, ada ragan adine. Menunggal ngajak ragan beli itu di peperang. Yen kuwi masalah keringetan ragan adi. Sareng rabine. Pokoknya adi yang mau beli semangat. Menyala wi gitu. Putus wi. Putus lebang wi gitu maksudnya. Ratu. Iya, Ratu. Kamu ya. Yang Melang lu. Nggih. Ayo. Melang gula sem ini maksudnya. Né jani pang sing ngalan kaseh, menawa tan mrawukang carita. Yaya Teki di Perayu Tunjuk Marawati Karang Jagat. Mangke lah itu Tunjuk Marawati Karang Karang Kepatihan. Panitia antos-antos ragan beli. Om Jaya Sira dalam. Mawali, mawali, Adi, orang kepatihan. Gantos, mangga gantos. Wah. Yang merasa iring beli, terus-terus mari. Ayo. Saudaraku. Iya, Ratu. Lu sebut-sebut. Ampun, Yadiastun ngalahin kurenan. Yén perang tanding mélaning darma, tak mau sakti. Yén sing lawan Jalaté Bogor. Paling kan manusia nista dalam bungkut urip karuan. Paling kan ini dalam bungkut. Dalam bungkut orang sakti gitu. Kété, cing kété, né raja-raja di sebelah jagat Bali. Raja-raja. Bareng Purwa. Uli kanan. Daksina. Uli kelod. Pascima. Utara. Raja. Jangan ngalah. Oh, iya. Paling dalam bungkut bumi cenik takluk pisan. Wanén bakal nyekjek tanah Baliné sing jelas. Iya, Ratu. Kalau ingin memusnahkan kerajaan Bali, langkahi mayat Jelantik Bogor kita. Menawa mangkat, mangkat itu. Ayo, mangkat. Inggih, Guru Sairing. Berhasil. Ya, Ratu. Lakukan. Wah, apa itu, kalau aku. Inggih, siap. Halo. Wis ora kanan jagat Nusa. Sampun makan niki ring jagat Nusa, jagat Nusa. Oh, jagat Nusa. Nggih, aku cak niki. Wah. Warian wong mawas-awas itu. Ora mulya bapa kaya mangku. Ratu masih dumun sapusira puniki sané nika, Ratu. Waduh. Hei, nak déwa nak mara teka, nak buka jani. Sang apa ya tejengan ika? Menawa kanuragan kang kami utara lawan sira, kalem bungkut lah enak pada. Wah, kena kena. Nah, nyén i déwa, uli ija tekané déwa, né mirib ada ané lakar saratang i déwa, tekén linggih dané dalem dukut. Nah, Ora Rama yang Bapa. Sadurung titiang lantur. Sané mangkin aksi sembah titiang pinaka pamungkah. Ritatkala pawecana iki mamargi paripurna. Pinaka pelaksana. Om Swastiastu. Duh, yo, yo, tan ana salah lipaku. Oh, kesamuaken juga. sang patut kaduur sakéwala trimanan juga. Ini sembah Ida, ngaturang pangaksama sapangrauh Ida. Men ada bebuat Idéwané teka mai. Yén malu pesengan Idéwané enak wadah kakena lawan sira Prabu. Durus. Nika ngaturang sira Déwa. Pang tagas sira Prabu. Sira Prabu dusané. Sing nawang yén Mahapatih dapat Déwa. Nundina nén Ratu. Oh iya, Ratu. Nénten wénten siapa? Titiang pinaka Mahapatih mara wénten kanan jagat Déwa. Makaran dasramat. Murah lantik bogor iatun Ratu Hanasing Sawitang Dasramat. Niki Mahapatih saking Puri Gelgel, Bagus pada Ngurah Patih Kelantik. Patih Jelantik ya tejangan itu. Oh iya. Patih Jelantik tu madaging bogol. Madaging bogol. Madaging bogol. Jelantik bogol. Ampun taén penjara tu. Bogolan. Pun bogolan tu. Ah. Jauh ke tuan. Mun setuju di déwané teka mai ke jagat Nusané apa? Nah, tujuané mai nak ngudiang. Bangsakan tu takén. Pasti nunas pengasih-asih. Pengasih penyewekan tu. Cewek. Déwa sekarang ori sojarpo pada sira. Iya, Ratu. Duduk poin tu kan. Duduk poin mana dulu? Ratu Ramu itu. Madaken kati bawa 100 saya wau. So pangrauh titiang kati mangkin. Déwa, patih Jelantik Bogol anak ibu kowe. Kenapa? Ya, aduh. Sujatiné bapa nak penawang. Jelantik Bogol karutus mai ke jagat. Ampun pastika nak lingsir ampun ning kuat. Ngoyong, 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 jiwa ngoyong. Bapa suba nawang. Sing ada lén pesadu iya i Pendésa Batu Mandeg ring Ngatén. Lama kali sida aku jangan sida dalam puput. Ya, sing ya lén-lén ulian atur. Ulitu di Bali pangidangnya karena mengayadang. Iya, dalam puput kasenguh kalintang kéné sesana. Angawé para watek ning, amane para watek ning wong pawitri. Mari kanang jagat. Saya wakti nika wantah raos kuat nika, nika dalam dukut sami anggena rabi sri-sri di dusun. Huru hara, bukan gitu. Dan bakti kén Widi. Wah. Men kéngkén. Pelih solah bapa itu gitu. Iya, Ratu. Sing bocor teka mai uling Bali. Menur ke jagat musuh. Bocor, Ratu. Wah, dalam pungkut. Ya. Yan kita sampun pawuluha, mula wénten kalang palaksanata. Dadia kita anglaraken yadnyanan nista. Dingdong mudian. Ari wau karena pusing dalem. Déwa. Patut. Bapa amrih sakananing wong pawistri marikanang jagat nusa. Sing ada lih. Tetujon bapané pang sida nemu né madan aji panglepasan pang tepuk jalan matin bapa. Nah, nika gumantiné sané ruruh pang prasida titiang mangguhin margi ka sunia loka. Wah, wah, wah. Dong duweg nangkebang bon bangké dalem. Alasan manten nika, Ratu. Kangujang anak eluh ané ada di sajebag jagat nusa. Bangun, Urna. Ija ada unduk Sang Maharatu. Ngelah kurenan liu. Yén suba ngelah kurenan liu, malih sané liu begitu. Kéngkénang dadi raja bakal nyingakin rakyat-rakyat. Oh, antian keteg-ketegan nyanan sira dalem. Né jani bapa ada tanya lawan dia pinjangan nika. Eh, jani temetaken kinukudang ciné. Kita mengalan Sang Mahapatih parikanang Patih Bali. Dadi madan patih di bumi Baliné. Menapa tetujon idup dadi patih di guminé? Eh, apa tetujon idup di guminé? Menawa tan paweruha. Apa tetujon Yaya Teki menadi Mahapatih pada wantah di Karang Jagat. Yaya Teki mipraya mela sahananing darma mara wantah di Karang Jagat Bali punika. Melaning darma, Ratu. Yo, maka ngaran nglarang sura Maharatu Adi Prabawa. Wong tawang yén dalem bukan. Jene madan sura Maharatu Adi Prabawa. Jene madan begitu. Mula saja Sang Mahapatih teka ka payudan, teka ka Karang Dana. Mula bakal maperang melaning darma. Ngetohang kesaktian, ngetohang kawisan, ngetohang kawiadjaran. Dene sampunne ngetoh pati mara wantah ri Karang Telenging payudan. Asengguh mawibawa ira Sang Mahapatih. Kita ujane pengtawan. Malih kewibawaan, Ratu. Hidup mencari sebuah wibawa. Banyak dihormati, Ratu. Patih. Sayawati. Kéwala béda lawan Cina Pramoya Bapa. Iya, malu, Ratu. Nah. Sira Pramoya Bapa anglaraken yata ngaran Sunia Mahalata Adi Prabawa. Sunia. Boleh Sunia Mahalata Adi Prabawa. Tuh, gegelaran Bapa. Bapané mesiat tetujon bapané ka tengah ning payudan sing ada lé. Nggih. Mula tuah bakal ngluruh matin bapané, ngluruh né madan Sunia. Oh, remok satem itu sapunika. Eh, jangan Dia mula raja soleh. Tuah bakal soleh itu. Eh, parekan, raja kadua. Nggih. Pocol mamarekan di jagat nusa. Adi kedan. Pemuda ada raja. Nggih. Nanti ngalih kane madan mati. Ya. Anak mula kan makejang mriko, ada nak makulas. Oh. Ini yang mati kal bareng, kal mati nih kita. Bareng mati. Oh, sing ya. Oh, jadi dia. Mai aku, mai. Oh, dika. Oh. Ya, itu hidup. Hidup. Masya Allah. Wah. Ciu, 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 ini temannya sih. Sing ya. Saksi setia, jangan setia. Dengan keuntungan. Wong wimuda. Inggih. Sing tata, sing Sang Hyang Aji Sastra. Yén mati ketemu kelawaning Sang Suratmoko, ya takut. Takut tuh. Kadén yén Sang Suratmoko. Sira, sira. Sang Suratmoko sing ada lén nyama Pak Iraga. Mawinan. sané madan matin bapa. Nah, kalau gini, luir kayu kalukat dening astu kuku kenia nglayang sira dalem pungkut kayu mangku. Wani ya tejangan ika, intine marikalang jagat nusa. Nah, kadéna belek tanah nusa ni. Intine jalan. Sida tan sida pungan ika amejahaken pusira dalem bungkut. Ngidang, sing ngidang. Ngidang mangkan di dalem bungkut. Tangtangan iki lho, tangtangan. Bungkut. Mangkana juga ya iki prapta marang karang jagat nusa. Mula bakal ker maperang tanding lawan Nah. Pancai. Niki baru ditelun niki. Yén nglawan nak cenik. Iya, Du. Yo, bareng kecil-kecil. Nah, lah kan ini, Du. No, lakar gelar. Nah, niku bener. Yén dadi jelema sombong, Patih Jelantik pungan ika. Yé, Patih Jelantik, woi. Lah, tonton, ayo mangke sira dalem pungkut tanggi cilaka di kanang jenana. Tolih, jadi tolih, tolih. Iya, dulu tadi raja, pantes iya, perang tanding. Oh, iya, anak buahnya, buah. Iya. Apa tuh, perang? Bersuang, bersuang, antek, antek, ayo, lemput. Waduh, iya, tolong lemput. Waduh, nganga penikanang. Siapa sih? Ada raksasa. Dewasa waksana. Pinepul menati duwi aksara. Aksara pinepul menati duwi aksara. Duwi aksara pinepul menati ongkara ngadeg biasa lawan ongkara singkang. Yéki sira dalem bungkut Jeparayu angunjulaken punang paksian. Sira. Ini melawan. Sriwati. Ngalah. Kali ini bisa melawan. Baru pupuk jatuh di sini. Ini perlawanan ini. Awas, awas, sira, sira. Bukan mari panang ajar iso. Jani tolih Paksi Raja ada dini di langité. Jani dini tuun di gumi di jagat raya. Raga. Kadén mun kar dadi raksasa wani gedé. Terus gedé jenik niki. Ternyata dadi eng ribet. Dados lopet niki. Yén apa dadi? Dadi dadi eng punapa ya tejangan itu antian aku wis mojar ya tejangan. Bocor, bocor. Mesuang kebecek. Wah, kepercik. Lah, enak, waduh, centok aku tuh. Raga, sing perlu senjata. Awan, aduh. Pasti aja. Tangan kosong. Wah, bukan begitu. Wah, kamu aja. Benar aja. Anu, pakai jelantik begitu. Wah. Iya. Oh, nggak sentuh gue. Mana mantra kalah? Tangan kosong, belum apa? Ini gung agangan ayu. Are you ready? I'm not ready. Ampun aja. Jadi kita dulu. Adi kéné, Adi. Adi kok kecil kéné, Mas Adi? Wah. Tahun udah ayo, ayo, ning nganggo mangda nénten kasur sakit. Patih Jelantik ya titiang anita. Lu itu pasti raja do malu. Itu berguna demen. Sing tawang, denak motor malu sepur ngepur. Wah, sombong ya. Wah, sombong, Patih Jelantik. Terus. Kemudian. Kemudian, kemudian, kemudian. Nah, dan Bagaimana, bagaimana? Sudah mengakui kesaktian saya? Bersama. Jelantik, tidak senyum manis tuh. Jelantik. Kéwala kayu eman. Nén, nén malu demen di sajeroning budin di déwa né, nah. Yo malu demen ya, nah. Bapa suba nawang. I Déwa mundut né madan senjata raja kaya muluking gumi. Ya, to ngaran mercu jiwa tananan. Wah, I Déwa ané mundut senjata Hayam Wuruk gan pida ané madan senjata mercu jiwa. Ih, tawang. Kok tahu? Ané jalan. Susah ya nganggo mangkutin. Mangkut sané atos. Mangkut sané atos. Bocor. Suara batas kelek di dalam mungkur. Nggih. Ah, ngidang ja kelek. Wah. Mara mesuang paksi kalah. Jani nagih apa ngaran senjata? Wah, aduh. Anang tangan. Ya, anu senjata. Oke, rakon tuan pusakan. Makaran mercu jiwa. Wari wau pun sira dalem pungkutan ngalaken kunang senana. Lah, pada enak, agi, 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 agi. Wow. Jaga, jaga. Wah, masa aku dia. Sakti. Jangan, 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 jangan. Yén sing mantén kéné carané nanging, tadi aja ini malu. Kena aja. Aja dah kéné cara kami yang berwasiat. Oh, kita adem sari X100. Ah, sing. Nih. Paling té senjata mercu jiwa. Ah. Senjata Betara Yama dan sida amancut sida. Senjata Betara Yama sida. Atman sira dalem bungkut kaya mangkin. Ratu dalem bungkut niki ten mercu jiwa wasané. Kenapa adané né? Ki Tadah Bang wasané niki. Kalmatan Ki Tadah Bang. Tadah Bang. Tadah. Tadah amah. Bang. Barak. Ah. Senjata amah barak. Bang, ya, tadi, tadi. Ada mulih nggak? Mulih. Saya ngobrol aja nyaman sini di sini. Mulih. Kasar. Wah, seneng ingat pernah sira rakeli, anak. Belum ingat, iya, iya, teki mara wantri karang pusaka. Éling Palungguh Gusti. Oh, tahu. Duwé senjata mulih. Ono ngulahan yayinku. apang bapané. Sané niki ajap-ajap, Ratu. Né pamadan senjata Ki Pencok Sang. Begitu. Ki Pencok Sang tan ana lén taling Sang Hyang Naga Basuki. Taling né. Taling Naga Basuki. Sawiréh bapa ipidan katunas ditu di puncak Giri Toh Langkit. Ring puncak Gunung Agung, Ratu. Malakar ban Padang Kasna. Padang Kasna, Ratu. Né kualit Giri Toh Langkit ning ibang pakai macut jiwa permangan. Wantah puniki caling Naga Basuki sané masidang pacang nyatu. Oh. Pet Ratu mangkin Ratu pacang budal mawali ka Suraloka. Aduh. Aduh, dia tuh jangan itu. Inggih, yan sapunika. Kéwala tonton yéti pramaya bapa. Angatah para watek ning wong samar anging nusa. Jani cingak, sakondén bapa mulih ka Suraloka cingak. Jani bapa lakar ngaukin natang makejang para jin sétan dong samar dini nusa. Yan sampun pejah sira pramaya bapa, katur wong samar mrikanang matén Bali. Nah, yén pét mati yén tiang dalem dukut, uli saja cok sang, ditu bala samare lakar katur ring Raja Bali. Kéwala ayu lipia punganika. Sing kali sami ni déwa. Ri sampun pejah sira dalem bungkut, lamakane sida ngupapira layuan sira dalem bungkut. Nah, nunas kén Raja Bali kita masih patih jalantuk yén suba gelah bena sida bapa upapira yén bapa kadi patut. Kula mungkin. Inggih, titiang. Tonton mangke sira pramaya bapa angatak sekanane wong samar. Inggih. Suksma né sida aturang titiang. Yéti makaran. Sinatria mau tahu. Wani mati. Wani mati. Ulian keparipurnan jagat. Wani wau. Sira dalem bungkut anu ngalaken kanang bayu sabda ida. Saksana. Wah, bayu ida pangasutin sira. Wala watek ning wong samar marikanang sejebak ning jagat nusa. Marikanang Bali kulina. Pepadang lawan pun sira dalem tungkut kayu mati. Nggih, yatna, yatna punganika. Iling, iling. Iling kutu sira dalem tungkut Himalaya. Menanti ratuning wong samar Durga Astawa Kinelati. Saksana. Ngiring, ngiring, ngiring. Awas, awas. Inggih. Oh, napi, napi, anu cuma niki. Raksasa, yata, dalam. Yono. Maka suksman sira dalem bungkut. Lamakane sida pejah. Menawa sida manungalaken jagat nusa kelawan jagat Bali. Mempersatukan jagat nusa sareng nusa sareng Bali. Wah, ora apa gitu. Wah, menurun ya begitu. Wéh, dalem bungkut. Dadi apa ini déwa jani? Ampun mecaling niki. Dadi madul tamu niki dalem bungkut. Kemudian lihat begitu. Ayo. Menawa tan menawa kang carita. Wah, menawa kang carita. Sing ya, satu. Awas, awas. Titiang niki, Mas. Wah, baca pangastuti. Molor, aduh. Molor, molor. Wih, mula sakti, Déwa. Yo, mangké yatna-yatna kita. Yén tanpa mastapan kayu, kita niku jaya teki. Maka patih mau. Kéwala jani né, Bu. Sini. Iya, iya. Mereka wong sing bocor dalam muka kemudian raksasa. Singgih. Ya, ya, teki mau patih. Wipraya menadi. Sang Mong pinaka pangraja pusaka di Pengkok Sanggar Watri Karang Jagat. Wah, ada ngomong. Muat baca pangastuti. Sini. Aduh. Aduh. Ah!